Coba kita dengarkan suaranya. Ya, dia akan menjadi seperti suara kambing. Kita coba lemparan pertama. Ya, strike teman, strike, kita tarik. Ya. Nah teman, kita mendapatkan satu ekor ikan wader. Di sini banyak ikan wader teman. Jadi spot saya ini adalah spot rahasia. Di sini saya menggunakan mata pancing nomor 6 jenis karbon dan umpan dari cacing tanah. Oke teman, kita coba lempar lagi. Ya teman, langsung dimakan teman. Ya, strike teman. Kembali strike satu ekor ikan wader. Jadi kita hari ini mencari ikan keting ya teman. Ikan ini bisa mengeluarkan suara seperti kambing yang menjerit. Nah, ketika kita strike ikan keting, dia akan menjadi seperti suara kambing. Nah, kita akan putar sedikit kameranya ya. Jadi kita akan pasang umpan cacing tanah ya teman. Ikan keting ini sudah mulai langka teman. Oke, kita akan coba lempar lagi. Pancing saya dimakan teman. Itu sudah terasa tarikannya. Kita tunggu sampai pelampungnya tenggelam, baru kita tarik. Nah itu, ada tarik ya. Jadi kita strike satu ekor ikan keting teman. Coba kita dengarkan suaranya. Ya, dia akan menjadi seperti suara kambing. Ya, saya strike lagi teman. Meskipun cuma spot kecil, tapi selalu strike di sini teman. Ada kepuasan sendiri ketika kita strike. Oke teman, dukung terus ya channel ini supaya channel ini bisa berkembang lebih baik lagi.